Qhov no yog nyob rau Luam Phaj Npas, tab sis peb tuaj saib teb nplej puag pem no lawm. Tig rov qab mus saib qhov peb tuaj puag nram zos nrad tuaj cov tsev dawb vog puag nrad, tuaj rau puag pem no txog ntua ntawm cov tsev, peb lub tsev teb no. Peb no yog Cooj Qaib na, Cooj Qaib, Nkauj Npua tom no. Tsev teb yog lub no, ok. Yog li nto toj puag saum no lawm. Ok, sawv daws saib os, toj roob hauv pes zoo nkauj kawg, tuaj txog thaj chaw no cua tuaj ntxiag xwb, cua tuaj ntxiag xwb. Lawv cov nplej yog cov puag tim no, ib co nplej zoo kawg tim no, kuj xyoo no kuj yuav tau ntau thiab. Me kab quaj zom zaws, cua nplawm ntws puag pem tej toj siab, tej yaj sab, tej roob no kuj nyob tau ywj pheej kawg nkaus li os. Toj roob hauv pes siab puag tim Luam Phaj Npas nyob puag pem, pem qhov kuv tsom puag pem no, pem cov tauv huab no. Peb tuaj raws ntug niam dej Nab Khoom, tuaj txog rau nram cov zos dawb vog puag nram no, ces mam nce nram no tuaj pem teb no xwb. Nws cog nplej yuav tau cog puag pem tej ntav zag no thiaj tau noj. Ok, li ntawd, li ntawd na, ib ntsis mam thau dua rau sawv daws saib os, ua tsaug nawb.